Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәа ақалақь аҿы апассаџьырцәа мҩанызго атранспорт агәаҭара нап аркуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит абиологиазы ашкол хәыҷқәа рыбжьара жәларбжьаратәи аконференциа. Иҭыҵит аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи Аԥснытәи рфорум аҭҵаарадырратә статиақәа реизга. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи ҳтәылаҿы Урыстәылатәи Афедерациа ахаҭарнакс иҟаҵоу Виачеслав Гладкови реиԥылара. Ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Мышқәак рышьҭахь азҳаражәҳәаҩ ҿыц Виачеслав Гладков иҿынтә агәрагаратә шәҟәы идикылараны дыҟоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аҟәа ақалақь аҿы апассаџьырцәа мҩанызго атранспорт агәаҭара нап аркуп. Аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциеи аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭеи аекономика аминистрра ахаҭарнакцәеи ауаажәларратә транспорт аусураҿы аилагарақәа алыркааит. Зегь раԥхьа иргыланы амҩақьыра ахәԥса амашьынарныҟәцаҩцәа ахьынӡақәныҟәо, иара убас амаршрут таксиқәеи автобусқәеи ирықәтәоу шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо гәарҭон. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы ауаажәларратә транспорт автобусқәеи амаршрут таксиқәеи рныҟәцаҩцәа рганахьала аилагарақәа рыԥшааразы агәаҭарақәа мҩаԥган. Уи еиҳарак иазырхан аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәларратә транспорт рныҟәцаҩцәа хатәгәаԥхарала амҩа ахәԥса ахьышьҭырхыз алкаара, иара убасгьы шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо агәаҭара. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи аекономикатә цәгьоурақәеи ирҿагылан ақәԥаразы амаҵзуреи аекономика аминистрра рхаҭарнакцәеи. Агәаҭарақәа рымҩаԥгараан иалкааз аилагарақәа маҷым. Ауааԥсыра рымҩангаразы алшарақәа рызҭо ашәҟәқәа зегьы рыла аиқәымшәара, арыжәтә ыжәны иҟоу-иҟаму агәаҭара, ауаажәларратә транспорт зхы иазырхәо апассаџьырцәа ирымырхуа аԥара ахьынӡанаӡо уҳәа агәаҭарақәа раан имаҷмызт ицәырҵуаз азҵаарақәа. Данный водитель управляет автобусом без водительского удостоверения. Мы сейчас пробьём у него по факту, они есть или он просто где-то забыл. По его словам, судя со слов, он их оставил в другой машине. Иахьазы амҩақьыра ахәқәа реиҭахәаԥшразы азакәан апроект аиҳабыра рҿы ишьҭоуп, иахәаԥшрангьы иҟоуп. Амҩақьыра ахәԥса хатәгәаԥхарала ашьҭыхра азин ыҟам ҳәа азгәеиҭеит аекономика аминистрра атранспорт азы аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Бганба. Иара иазгәеиҭеит ус еиԥш афактқәа аналкааха ахараԥса шрыдҵахо, уи адагьы авбаша иуа изҵазкуа автотранспорт наплакы. Коллеги выписывают штрафы в зависимости от нарушения. Если это завышение стоимости, то гражданам на месте должны компенсироваться, значит, эта разница, которую они переплатили. Плюс на автотранспортное предприятие будет выписан штраф. А в отношении отсутствия лицензии выписывается штраф за незаконное предпринимательство. В настоящее время в правительстве находится проект. Если правительство поддержит, то соответствующие цены на проезды будут пересмотрены. Сааҭк иалагӡан имаҷымкәа аилагарақәа алкаан, иаҳҳәозар, ауаажәларра рымҩангаразы азин рызҭо шәҟәқәа рымамзаара, мамзаргьы амашьына арныҟәцаразы азин шәҟәқәа рыҟамзаара, аилагарақәа зегьы ашәҟәы иҭагалан. Аԥхьаҟагьы аекономика аминистрреи Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи алархәны ас еиԥш иҟоу ареидқәа иааиԥмырҟьаӡакәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бармышьаа рхәыҷқәа ҳамҭас ирыҭоуп автобус. Уи иалыршахеит аҭаацәеи арҵаҩцәеи ақыҭа анапхгареи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ишҟа иҟарҵаз аҳәара инамаданы. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын. Бармышьаа уажәшьҭа ирымоуп рхатәы автобус. Ари жәабжь бзиоуп, ҳәарада, ақыҭауаа рзы, аха зегь раасҭа автобус иеигәырӷьаз ашкол хәыҷқәа роуп. Даараӡа сгәы иахәеит абри автобус изҳарҭаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара 11-тәи акласс салгеит, аха раԥхьа ҳара иаҳцәыуадаҩын ашкол анӡа ацара, ҳмашьына аныԥха зҭахыз алшон, шьапыла ҳанцалозгьы ҟалахьан, уи азы даараӡа сгәы иахәеит, са салгеит, аха ахәыҷқәа ихрыхьӡаз абри амашьына. Ишдыру еиԥш, Бармышь ақыҭаҟны ашкол ыҟаӡам. Убри Убри аҟнытә араҟа инхо ахәыҷқәа еихшаны ааигәа иҟоу ашколқәа рахь иныҟәоит. Урҭ реиҳараҩык Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит. Дара есҽны ашкол ахь ргаразы ибжьан автобус, аха уи акыр шықәса ахыҵуан, 20-ит. Убри аҟнытә аҭаацәеи арҵаҩцәеи ақыҭа анапхгареи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ишҟа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны Бармашьаа рхәыҷқәа ҳамҭас ирыҭоуп автобус ҿыц. Абри ақыҭа иалҵны, егьырҭ араионқәа рҿоума, егьырҭ ашколқәа, ашкол аҟамзаара иахҟьаны аҵара зҵоу ахәыҷқәа даара аҿырԥш бзиа аадырԥшуеит, рааӡароума, реихьӡарақәа рылоума. Иазгәасҭар сҭахуп, сынтәатәи аҵара шықәс аихшьала гәаҭаны, медалла ашкол иалгаз рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу ақыҭа Бармышь иатәу Бениа-ԥҳа хәыҷы, Бзыԥҭатәи актәи ашкол иалгаз, абри ахәыҷы лхатә џьабаала медальла ашкол алгара лылшеит. Убри иаҳнарбо рацәоуп, ақыҭа школ иахьа аԥсы ҭоуп, ақыҭа школ иахьа адгылара аҭахуп. Ахәыҷқәа, аҵарамш шәҵааит, излалшо ала аҳәынҭқарра иахьа ақыҭа ашколқәа иааидкыланы ацхыраара рынаҭоит. Сгәы иаанагоит, ари алҵшәа бзиа аиуп ҳәа. Хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Санкт-Петербург ақалақь Ахадеи, абраҵәҟьа Аԥсны иҟазаара аамҭа иалагӡаны абас еиԥш иҟаз аҳамҭа абри ақыҭа иаҭан. Иахьазы Бармышь ақыҭа иалҵны Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ ахь ицоит 18-ҩык ахәыҷқәа. Иара убас Гәдоуҭа араион аҟынтәи ԥшьҩык арҵаҩцәа. Рыӡбахә ҳамҳәар залшом ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәо ахәыҷқәагьы. Ари цхыраара дууп ҳқыҭазы ҳәа азгәеиҭеит Бармышь ақыҭа ахада Геннади Нанба. Уамкаауа, Хана Владимировна, Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп ахәыҷы аду зегьы. Абас ҳқыҭа хәыҷны аҳамҭа ду иаҳзыҟарҵаз, зегьы ақыҭа ҳауаажәлар зегьы ргәы иаахәеит, иҭабуп, дарагьы еиҭасҳәоит, даараӡа идуӡӡаны иҭабуп. Ас еиԥш аҳамҭа Аԥсныҟа иаҳзааит Санкт-Петербургынтәи. Уи иабзоураны ахәыҷқәа ашкол ахь ргара иацыз апроблема ӡбоуп ҳәа азгәеиҭеит Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳа ҳраион ахьӡала исҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа, Хана Владимир-иԥҳа, иара убасгьы Санкт-Петербург ақалақь Ахада ишҟа, абас иҟоу аҳамҭа ду ҳазԥшижьҭеи акрааҵуан. Сгәы иаанагоит, ари ахәыҷқәа рзыҳәан даара гәырӷьара дууп, дара еснагь абри апроблема ари ақыҭаҟны иаман ахәыҷқәа ашкол ашҟа ргара, убри апроблема иахьарнахыс аҵыхәа ԥҵәоуп ҳәа изгәасҭар сҭахуп. Амш шыцәгьазгьы, ахәыҷқәа, ақыҭауаа автобус рбоит ҳәа иааит. Дара гәырӷьаҵәа автобус аҩныҵҟа блала еимырдон, досу рҭыԥқәа алырхуан. Ажәакала, иахьа дара рзы ныҳәоуп. Иазгәаҭатәуп, ас еиԥш автобусқәа сынтәатәи ашықәс иалагӡаны даҽа хә-школк ишрыҭаз. 2025-тәи ашықәс азы акәзар, 40 автобус инареиҳаны Аԥснытәи ашколқәа ирыҭан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иаҭааны иҟоуп Даӷьсҭанынтәи иҷыдоу арратә операциаҿы иҭахаз ранацәеи аҳәсеибацәеи. Сынтәа ҩынтәоуп Аԥсны иаҭаауеижьҭеи. Зыҷкәынцәа ҭахаз Аԥснытәи анацәеи асасцәеи еицырзеиԥшу лахьынҵак рымоуп. Ргәырҩақәа реибыҳәара, ргәы ашьҭыхра хықәкыс иамоуп апроект. Аиԥылара мҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд аҿы. Уи далахәын Дамеи Акшба. Иҷыдоу арратә операциаҿы иҭахаз ранацәеи аҳәсеибацәеи аҭааит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд. Дара ҩынтәоуп Аԥсны иаҭаауеижьҭеи. «Сохраняя в памяти» ҳәа хьӡыс измоу апроект анагӡара арҭеит Аԥсны анацәа рхеидкыла, Урыстәыла Ахада игрантқәа рзы афонд ацхыраарала. Абас ҳара ҳаимдара ҵыԥхоуп ианыҟала, аха ҵыԥх уи иалыршахьеит абри ахымхацәа рфонд абра еиҿкаау Аԥсынтәыла, убырҭ раԥхьа абарҭ ааргеит арахь. Аха иахьа иааит даҽа гәыԥк, иҟоуп ҵыԥхгьы иҟақәаз, аха аҿыц иалагаз рацәаҩуп. Убырҭ даара гәахәарыла абри ҳара ҳхьаа, ҳгәырҩа, ҳара иаҳхаагаз, уажәыгьы иаҳхааго абарҭқәа зегьы абри ԥышәарак ҳасабла абас инеимда-ааимдо ҳаҿуп. Аиҿцәажәараан аиԥылара иалахәыз зегьы рыԥсҭазаара аҟынтәи рхатә ҭоурыхқәа еибырҳәеит. Урҭ рыблақәа ирху ахьаа ажәала иузҳәом. Ари аҩыза аиԥылара угәы амырԥшаар залшом. Ан лаҟара аибашьра зхьаау аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада ицхырааҩ Алиас Аҩӡба. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа хәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаԥшьызгазгьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, уи ҳахьыҟоу афонд аусзуҩцәа роума. Избанзар, арҭ рхьаа уажәы иҿыцуп. Абыржәы аибашьра адәы аҟны рхәыҷқәа лагылан, абыржәы ирцәыӡит аҟынтәи ҳара ҳанацәа ԥышәа дук змоу рхьаа ргәы иҭаҿыҳәаны анаҩстәи аԥсҭазаара аҟны, аԥсҭазаара шаанымгыло ԥхьаҟа, аизҳара шыҟало, абри зегьы егьаумҳәан, дара ани ани иаҳа еилибакаауеит, ани ани еибырҳәаша рацәоуп. Убри аҟынтәи абри аҩыза иахьа реиԥылара алаӷырӡгьы ацын, агәыԥшаарагьы ацын, аҭоурыхқәагьы рацәаӡаны еиҭаҳәан, зегь акоуп, ари ҳаиҩызареи ҳаишьареи рырӷәӷәара аҟны ицхыраагӡа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даӷьысҭанынтәи иааз анацәа Аԥсны иахьынӡаҟоу аамҭа инҭагӡаны апрограмма еиқәыршәоуп, дара ирзыԥшуп аекскурсиақәа Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь. Даӷьысҭанынтәи ажурналист Сабина Гумуева ҭабуп ҳәа ралҳәеит адкылара ҟазҵаз зегьы, гәаартыла иахьрыдыркылаз. И люди интересовались, звонили, спрашивали, а как вы туда попали, и как вас там встретили, что там было, и почему вы туда вообще поехали. И вот мы с нашим главным редактором тоже, когда разговаривали, Булат Навсаровной Токболатовой, мы как бы решили запустить вот этот цикл о сильных женщинах, ну, как бы о наших женщинах мы пишем. Но вот, поскольку вы уже для нас родные и близкие люди, то, о чём мы говорили, когда мы уезжали, что ощущение было, что мы уже уезжаем от каких-то очень близких, родных людей своих. И мы решили вот этот цикл продлить на страницах нашей газеты и писать уже о ваших женщинах, которые пережили то, что переживают сейчас, к сожалению, мои соотечественницы. Гәлиа Кьычба 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа рфонди асасцәа ҳамҭас ирырҭеит аҳаҭыр шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Огромное спасибо, это большая честь. От наших женщин Дагестана. О, боже мой, вообще. Спасибо большое. Дамеи Акшба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит аҵарауаа ҿарацәа аҩбатәи Аԥснытәи рфорум аҭҵаарадырратә статиақәа реизга. Уаҟа ицәыргоуп аҵарауаа ҿарацәа рматериалқәа. Астатиақәа ирныԥшуеит ҳтәыла аҭҵаарадырра-техникатә ҿиара астратегиа ихадоу ахырхарҭақәа зҵазкуа ҳаамҭазтәи аҭҵаарадырратә, аҵарадырратә, аинновациатә проектқәа рлыҵшәақәа. Ас еиԥш иҟоу апроект аидеиа зтәу Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иажәақәа рыла, аҭыжьымҭа хықәкыс иамоуп абиԥара ҿыцқәа иактуалтәу рҭҵаамҭақәа реидкылареи рцәыргареи, аҵарауаа ҿарацәа Аԥсны аҭҵаарадырра аҿиара ралархәреи аҭҵаарадырратә еилазаара радыԥхьалареи. Ашәҟәы ӡыргара мҩаԥысуеит ԥхынгәымза 21 азы аҩаша Аҟәатәи аботаникатә баҳча аконференц-зал аҿы. Даҽа ҭыжьымҭа ҿыцк акьыԥхь абеит афольклорҭҵааҩы, аетнограф, аҵарауаҩ Артур Аншба иԥсҭазаареи ирҿиареи рдаҟьақәа захьӡу ашәҟәы. Уи автор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аҵарауаҩ диижьҭеи сынтәа 90 шықәса аҵра иазикит. Артур Аншба Кавказ дырҩы наган, аепос дырҩын, Нарҭаа репоси асахьаркыратә литературеи дрызҟазан. Ари аҭыжьымҭа ҳаԥсуа ҭҵаарадырразы акыр зҵазкуа усумҭоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит абиологиа азы ашкол хәыҷқәа рыбжьара жәларбжьаратәи аконференциа. Уаҟа иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рышколқәа рҵаҩцәа. Атема хаданы иҭырҵаауан абиологиа. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аҵиаақәа рыбӷьы акрахмал алазаара, уи иақәыԥхо алашара аныра шанаҭо, убасгьы ануклеинтә кислотқәа реихшара аметод уҳәа абарҭ егьырҭ атемақәа рыла Урыстәылатәи Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа ажәахәқәа ҟарҵеит. Дара алахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуа абиологиазы ашкол хәыҷқәа рыбжьара жәларбжьаратәи аконференциа. Ежевика армянская. Это высокоурожайный кустарник с длинными колючими побегами. Оно родом из Армении, но встречается в Европе и Южной Америке, простите, Северной Америке, как инвазивный вид. Его адаптации: во-первых, колючки на стебле нужны, чтобы его не поедали травоядные животные. Алагер аусура мҩаԥысуан амшы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭҵаарақәа мҩаԥыргон аботаника, азоологиа, абиохимиа атемақәа ирызкны. Акурсқәа ирылахәын аҩтәылак рышкол хәыҷқәа гәыԥҩык. Уи иалҵшәахеит аҵыхәтәан аконференциа аиҿкаара. Уаҟа ашкол хәыҷқәа идырҳаз адыррақәа зегьы иддырбеит. Изначально мы первый наш выезд сделали на базе Шацкварской школы 5 лет назад ещё, и всем очень понравилось. Это была очень интересная биологическая программа, потому что, конечно, Абхазия очень интересна для биологов, для полевых биологов, и мы решили этот успешный опыт продолжать. Ну, конечно, первая наша цель — это развитие биологических знаний, навыков академической работы у ребят. Важная цель, которая вот в этом году появилась при взаимодействии российских и абхазских ребят, это, конечно, межкультурный обмен. Нам очень важно, и очень хорошо это получилось. Ребята очень хорошо интегрировались, очень хорошо взаимодействовали друг с другом. Ас еиԥш иҟоу апроект ахь ааԥхьара лыман Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, занааҭла абиологиа амаҭәар ибзиаӡаны издыруа Маиа Цибулевскаиа. Лара ашкол хәыҷқәа раԥхьаҟа изырхәыцша ажәаԥхақәа ралҳәеит. Дорогие ребята, не ждите, пока закончится школа и вы начнёте выбирать свою профессию. Наукой можно заниматься всегда и везде. Наука, она такая подруга, которая всегда вам будет улыбаться, потому что вы готовы дружить с ней. И глядя на эти стены, которые сами говорят за себя, очень приятно видеть такое большое количество работ по зоологии, по биохимии, в частности, по экологии растений. Это все те дисциплины, которые на сегодняшний момент являются ведущими. И не зря биологию называют королевой наук, королевой естественных наук, потому что за биологией будущее. Это наука 21 века. Аконференциа иахшан ҩ-хәҭакны. Аԥхьа апленартә сессиа азгәаҭан аҿар ражәахәқәа ахьӡырыргоз. Анаҩс алагер имҩаԥнагоз аҭҵаарақәа рылҵшәақәа рыла иаздырхиаз аҭыӡҩырақәа зну ақьаад алацәажәарахь ииасуан. Анаукатә ашкол алҵшәақәа иаҳдырбоит ахәыҷқәа, шәара ишыжәбаз еиԥш, биологиа, уи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, ботаникеи, абиохимиеи, азоологиеи ахырхарҭақәа рыла рдокладқәа дырԥшит иахьа. Урҭ иҭырҵаауа аус раԥхьатәи ашьаҿақәа роуп аҭҵаарадыррахь. Ари аҩыза апроект агәаԥхара рнаҭоит аҵарадыррахь, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа еилыркаауеит. Анаука-ҵарадырратә лагер ашкол хәыҷқәа рзы аҿыц аартрақәа ирзаҩызахеит. Дара уажәазы абиологиа азанааҭ алхраҿы илакҩакуазҭгьы, шьҭарнахыс ашьаҿа иаша аҟаҵаразы рдыррақәа дырҵаулеит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахышықәхынгәымза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 21-26, ишоурахоит уахынла 16-21 градус. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.